majambo make turi bene wanyu. Turi bene wanyu kuko natwebwe twavuye muri mwebwe, kuko natwebwe dusanzwe turabaje nama muri makomine dusanzwe tuvukamo. Urumva rero igikorwa muzokora muzaba mucikoreye uko ni bamwe muri mwebwe bashizwe imbere kugira bashobore guserukira intara ya Karusi. Rero nkuko mubizi rero ntituzoba duserukira komine Shombo, ariko ikomine zose tuzoziba hafi kugira imigambi y'iterambere twashize imbere nk'abavuka ntara tubandanye tuyitsimbataza, tubandanye tuyikomeza kugira intara yacu aho yariri itere iyindi ntambwe. Inaco gituma rero kubera dusanzwe turi mu ma conseil communal mu nama mpanuza jambo za komine, ico tuzokwihatirako nukugendera inama mpanuza jambo za komine, tuganire duhanahana ivyumviro, ndetse muri kazoza tuzorondera n'abahinga baza kubigisha ibintu bimwe bimwe kugira abari ku rugero rudashemeye cyane baduge ku rundi rugero rwo kwiyumvira no gukora ibikorwa bimwe bimwe, na cyane muri ya makoperative sangwe. Ibindi bikorwa tuzokora nuko tuzokurikirana abene gihugu imvukira bashaka gushinga amahinguriro mato ari ku rugero rwabo ndetse n'ayahambaye, kugira tubereke yuko atari gupfa gushinga ihinguriro gusa, ubwiriza gukurikiza amategeko kugira ejo abagize iryo hinguriro, abagize ako gasosiyete, abagize iryo shirahamwe bazobandanye babana neza. Ikindi naco tuzokora nkuko ndetse benshi babizi nk'imvukira z'intara yacu ya Karusi, turafise umugambi wo kubaka ishuri kaminuza. Rero tuzofata ingendo ya mbere mu kubikurikirana ndetse no guhimiriza abantu batandukanye kugira bashiremo ukuboko, natwe dushiremo ukuboko kugira intara ya Karusi abene gihugu, abavyeyi n'abanyeshuri baheza amashuri yisumbuye bashobore koroherwa muri kazoza, kandi birashoboka. Ariko ico twifuza cyane nuko twoshiramo amaboko yacu, hanyuma tugasaba leta ikazana ibisata bivuye muri leta, mugabo natwe twagize ico dukora. Uko murabizi iyi myaka uko dutahura twebwe nk'abagumya banga ibikorwa ntitubwiriza kubiterera na leta, tuzobwiriza gufashanya na leta tugashiramo amaboko yacu nkuko mubizi dusanzwe tubikora nk'abavuka ntara ya Karusi. Ikindi gihambaye cyane nuko tuzotanga ubumenyi mu bisata bitandukanye, hamwe tubagendera ugasanga izo nama nkaburabwenge, hari inama nkaburabwenge n'inama zisanzwe, ariko hari inama nkaburabwenge aho wereka abene gihugu, twereka abakozi ba leta umurongo bakwiye gufata kugira ejo ntibaze bicuze twaracerewe mu iterambere ryo mu ngo zacu, twaracerewe mu iterambere ryo mu ntara, ryaho tubaye mu ikomine, ryaho tubaye mu ntara.